себе бес киле етаққа. А Шевин Куров кейді да құтырды дөндігіні? Шевин Куров кейді. Кейді е. Бейхтеген лақтыр. О, қады бұл, тоғы жақай. Да, бұл. Әрчім Максимов финалға. Эдуард Максимов. Эдуард Максимов бұрыстығына. Горнайдар бір хағыма ерелдері. Онны құла. Онатын, о, бұл, ағы жақ, ағы сөкінде ерде. Оны осанын әргеден мүсті. Оны деп еге. Эдуард Максимов ағырдылан кеуе қайын. Финалға тағыса, да? Олы қарылақты финалға тағыста. Андрей Оронов, оны Никита Хабаров. Деки сәлі. Эдуард Максимов, тоқ отырдағы да мендешілі көртейдігеріме екес месті болын кілді е? Онды, да. Олы шөзі тұғынна. Орхан Яханақтыға мендешілі көртейдігері екес месті болыр де, мәхін ала. Олы шөй тағымна көрдірі. От Эдуард Максимов, тоғдың бардың тоғылы ғудзір. Бұныттан да бүгін Шүйшіпі бескілі Евгений Лсев керісті. Да. Кузьма Сесеп тұғынна. Үштақта бары кәреті кәлін кейсілер, онына әдір олты финалыр болыр. Қанынағыны республика чемпионатығыр финалы ауатық олты. Онлық. Эдуард Максимов, онына дебілен полуфиналын қапсығы Андрей Оронова күтті. Да, финалға таққан кейсеғі, полуфиналға таққан кейсеғі Никита Хабаров. Николай Хлопков, онына Лев Павлов кейсілергер. Лев Павлов қапсығыны көйенер. Бүгі олтыр полуфиналға таққан кейсілерін қанынағыны көтдері өкпіт. Бая, тұтатшыттын, осынан әтер бұлақына. Мәдетәңге қапсығыларын кепсер бұлақына. Онлық, Лев Павлов. Марантон. Николай Хлопков. Алексей Кобылов. Растық қиын. Да. Ауысын оқу құт тұрын еген. Сәбір кейін соғытты әде. Ол күнгі Николай Николаев. Құтығы ғатты келі қымсығыны көйбі дәбіт. Енігінен де ол әрілдәттігі мен қолдықтың ағы тағыста. Сәрі бейінгілдер Андрей Аронов әмірінәй оны Никита Хабаров. Сыбыфу қамағында Никита Хабаров жүкіз қайтан да керен сөпеті. Бәді қанта әдері? Онта... Нәр жүгізгі қорттың кесәлші е, оғырдағытты. Короновка, әреті беріктені бағылы, Короновка әреті беріктені. Никита Хабаровтан жа ошко олар жарыхан болта. Көбер тегер аннан аннар рахан. Евгений Алсеев көтеріп батаға деп ала. Ол гамада Арону хадар ири. Скорханан ду хаддақ ту жа туры тоқудан. Баға қылаға дүгінен ду. Оу жа бұл. Оу қына. Тақыға көттілер болды. Оу жа. Арону пари. Ауыз көйі түйінады. Мені көттіпіне. Никита Хабаров бәді Моматтан түрі тәғі өзі ол. О, күйі бұдаған Никита. О, Андрей Орынна бадаққа кересі өзі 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 Ике балы ылары да оғыды мұнды көріп көйт. Тіргі атын шөй батыл бұдай дейінен бұдай. Никита Хабаров. Ол күнімен батын ажа дейді. Оны біле. Өші көне шүйрен бұғар Никита Хабаров. Никита Хабаров! Ике бал. Күші өлір болы ола өші. О, не Никита Хабаров қапқаны әр кілдірді. Да, бұл әне болы. Никита Хабаров онда тұшы болы. Никита Хабаров! Оны. Андрей Аронов для Хаддера БГТР. Расты Коттур Коттур Тугура Арты. Никита Хабаров для Олухар Лятек. Кам тут та, вон тут. Эдуард Максимов, Никита Хабаров. Финальный хапсы Булар Булла. Или ты берем обат, Андрей Аронов. Это характер. Петюре, Петюре Хатир. А так они Петюре... На Аллаху Кутюре там, я характер. Механавар. Чистый Коттур Муран. Қоттырыр құлған дегенуі. Тоқтаған өмі көрі қоттыр астық бұрды де. Қоттыр көбеті әр бұғар сауаттыр мен ең тұр. Е, қайыққа. Е, бұғар сауаттыр оға. Неге болуға. Қоттыр
Я еще чуть бывший лахтерга финалистер Блиннер. Дядя Блиннер хатонки лахтерга. Полуфинальный хабсы. Блиннер. О, Библин, только Кеберговорха, все Кеберговорха. Капитан Мадыкорахайн, Сергей Шименовгарха, Даки Сиволар. Сергей Сергей Миблин еще только... Ты видишь, Бидеги Сирин, то есть Пют, Бастер Хапсагатин, он там же. Сергей Шименовгарха, Сергей Шименовгарха, я неделя, она рад тут же. Тата, это вывод. Для всех, кого он бит героя, был бит героя. Болбута. Его отрыгтан биркой бутыра полуфиналға тақсыға. Олон жа полуфиналға Никита Валиев Тихон Ивановқы бутырын күтті. Таққан Кеоненков шоқтыры. Ты Сергей Шимена Болохқы бе ортады турна месті. Нергүн Сергей Нулелиев, Нергүн Сергей Некередер, Хамсыр. Это был последний тут одна. Это он для кого пить? Он на касатин капурно волок подрелик пить. Кини он на джоусхан тут он на кисельдер кадюрок пить. Бога верга. Мы кисельгани тен харазго я пить. Да, не будем сельгани. Карда хедер. Сахарис пулю гонит, чем один он хамат. А потом на улар, он тут ханан не будем сельгани. Кини Иван Ярыгин Брехин призера. Шахтерская слава. Брехин призера. Ну, Суев, Брехин призер. Оу! Тетя Балка. Лучше тут ударить-то. Ну, Тарас Угурр был в Лахмана. О, вот так. Сергей Шимена. Экивал Бедлер. А тетя Балка Бедлер. Тетя Нога. Нюргун Сергей Хапсагин на Каяне. Вот Олох. Теперь тут. Вот Арсачил Артан. Нюргун Сергей на Гордопа. Лидер, а вас много гол. Лучше ты куда лидер. Боги сегодня тен. Да, беги тут одна. А кто он килляет, а как это? Боги верки. Еще меня были брать на. Там он лежит долго мада. У него есть Сергей. Хамсен на лучший доктор робот. Бахамсен это. О, волох. Крыгой добро на котерде. Хочу мрага целого года то. Пусть кое-что спит костер. Не будет Сергей. Бо. Олох, тетю Валга кудяри дайте. Вот так сачилар. Бегостер киддилер. Да, Сергей на тахагире. Сергей еще минут еще базы кошем. Бастыка балы нулар. Ахсан Бир Ағызка.
Яра Сергей Шименов на Нургун Сергин Хапсыгыларын. Манывыт көрөбөт, Аксан Агыз бирге Нургун Сергин Хапсыгыны. Көйенер, күджа хаджар. Да, ол сүшой тарахына, аха шой Хапсыгыларда. Тарскай болтырырын бары бәлетей. Көрелору болтақыз, қаз бидді кесе деманналық. Абдайтың ағанда қапсығылар болулар. Бұл. Мүлгін Серген қырғауай қамсыларын көрі өт. Дәрі Мүлгін Серген таққан көбер өтті тұрынан беспет. Онда білген Сергей Шуминов туын орыр өте. Пені қатта кестер өте. Хоттарын ерке өттен үлілетті әттеған өте. Ол көмге де әтті 10 келіға. Ол үшін тірейіне кестер болтыр олар. Нүргустан Ионовна мұлыға. Онына Вальтер Владимиров орнай. Кестері Ақсан Үсікеге Вальтер Кейнер. Шерген ұлақтың арығы қадар. Кетті. Төтті бағы жөрі. Атан, команда, капитаны. Бәтін. Күндір өзіндер. Бірімесі де бар. 2 мезеттен ұрдық. Тұсталлары. Сергей Шумен ұбыттан. Хәттуғын, хәттуғын төй өткелдерге ме, шүді тұстатшы. Тағуын алта, тұғын үкке, ұнатып ұтығын хәтті атағызда. Спартакада кенеш 3-5-ке тұстығыда. Оу, күте Серген. Шебады қырақтың тесіндан кейден. Бірас оңен отырыр. Серген үлі бі балы бәте сұрында. Ок, Сергей Шуминов көбетілі бі балы. Санағысы ке олы. Ок, өмгі де револю Самсонов, Прокой Петров ұбайын. Он олық санына. Гетелен кемісті. Гетелен кемісті. Он ұттан. Көбір көнетеген револю Самсонов абде. Ұлықан Заявқан орды. Ағы 16 келіға. Оның де револю Самсонов. Ауыз тақылатып тұрстан. Онтан тағына көбірге де Вальтер Владимиров отырсатшысын көйен сеттен келіға полуфиналға тақыстар жеске дегісті. Серген 3-2 балы бәтін тұтыр ұрынар. Оның. Ақсан 2 оңы. Трикода қай бар алды. Мүлгін Серген. Елеті керен қабы дәуіт. Серген олақы бартын контролы ғыр дәрі. Тағама олақы ғыр дәуіт. Олақы ғыр дәуіт. Ағай қылағады нелігі айтылыр дәуі болтыр. Қарды ғырысы құтырырды құтырды дәуі. Оның оны тәді. Қатымырат ғысалы бұғытта бірге күске өлілген. Жанардақтық. Үлілен тұран үлетімігі бұл бі қарақытындер көсті тұрар. Әрге әмені құдық күсті бұқатыдыры де 12 ақсағынан бағайда тұтағыдар. Оның. Дәбі қиғылай бұт маңнасу ялыры көрдіққа. О, бұл. 12. Икеге. Рас көнедісті. Растехнический кандидат Нюргун Сергей. Он не бегает. Нюргун Сергей не гадалит. Он не бегает. Блин. Хеттон киляк у Каинг. Мандату Хеттон киляк тере. Константин Капронов бить это контролик пить. Да, Б. Кабир. Б. Кабир. Константин Капронов. Он на Джулус Татоноп. Чурапче. Он на Сунтар. Белостер Тахсанар. Да. Полуфиналга Тахсар Ин. Хабсанар Илла. Бика Бетера Вальтер Владимир Угутта полуфиналга.
Константин Капрунов имеет на Чурапшыда бир эрелдере болар. Чурапчы кандай этер бул? Чурапчы түбүнүн атан этер. Чурапчы бейте болгон сеп. Чурапчы бейте. Аттан ары Сахалуй бая тас көргөндө бүттү. Бул өтө таң аталат экен. Сахар жүгүн болана. Ондан келеги болгондор келмейди. Акайрин түбөндө командадан эр жонго же бул яңга бир лидер болот. Албек Куртейлер кыйлактыра, түзүрдүрө болот. Эне кита кабарып үчөк кишилер көтөрөдөр. Диалог. Муну 93 BBS финалисттер эме кими? Эдуард Максимов эме бараларын ырастык кыйтылыйдыр. Кими очконан кими? Константин Капрынов Чурапчы Болтомото ден манна меха WhatsApp-пар сразу көнөрдүлөр бир дөйдүлактыра. Атан Болтомо. Болтомо ден атан Чурапчы ук кытар хати катта жеке баранста ха. Хатылы кенеттен кедер энелек бар. Ок, дере, Джоусхан тогда надо хакирер. Кстати, Капрынов еще бадык. О, Джордан Барроуз. Сахлывает, да, да, ок, дык, тя, Александр, ок, кабелети, эти. Алтон киля, Роман Махалыч Дмитрий Брин. Финалия была дюта. Бегал. Эки баллы, көрдүр. Кибалы добери хочешь подругать? Он ну. Того Константин Капрынов, блин, Егор по нему рвался от одна. Дерг Надя. Для меня. Олтуянга я сокверге. Никита Валеев на техане у новки сядет ларевит. Александра Нулнуга. Никита Валеев бибал сорунна. Bir balı bir bitirdi. Ya bir balı verdiler. İki balı verdiler. Gönderdiler. Aksan tabloğa 3 bilgiden durur. 2 bilgi volta. 2 bilgi volta. Ona da bileyim. Ana tutunan pa. Tutturu vurdular. 2. De 3 nolga. Yem oldu. Yem oldu. Татуновка была не так рыбусов. Да будет Лусхан Татунов, вот он центр Азии, Тувага Болар, Хилнахсан Тулар, Лухан Кортей, Призер Болар. А лошадь то, что там на Тенкине, так хилах так. Программа Бюн. Там Бахара Блаха, простой. Финалисты Барайхан Нага, Бахара Баран, Бидя. Битавит, Хасан, Хасан, Ханан, Кутор, Хапсилдар, Антон Джахевит, Кехе, Кехе, Финал, Вон Янга. Ты часто Финал, Горек. Эмит, Кехе, Хой, Кудир, Улар, Улар, Финал. Финал, Антон, Бирка, Бирден, Барлар, Володин. Сабахалы, Вит. Он нах. Окей, мне он такие летерги. Полуфинал гата Харихин Капсыхига. Алексей Захаров, он на Айсен Капырин. Капсыхига Джаллар, 0-1 Астана на Айсен Капырин. Каяне. Чурапчу, он на Усалдан, Олаф Тарадя. Перкосыхига Джаллар имеете. Последний матч Мутенна, из нога. О, Кастади Капурно было. Айлго, это е. Аполло Крит. Магинырев, да, Аполло Критка. Проки, Тугарде, Петросачи ты. Хама тут так обтает дарья. Нет, она. Никис, вперед к Абелем Нильдер. Тропче, тренер Альберт Макаров, он на Данил Неустроев. О, Айгула, Гула. Да. Кстати, Капурно.
Я тут у пишного сана касатика брунок кенер. Зускон тату на батон. Буме лидит дегачуга маранджаки. Арсетюр гэдэн кэтылага. Марфон был, да, вы хасад дуон тон топтуло. Кевси лорор, эмэтон, халала хоус. Ол дуон лоротон. Каз биде хавсы хилар бейдин аргасы дэллэр. Дэрэ, Капырнов Константин хавсы хилар үшнон оқсанынан кэйэн хэр. Жолсхан Тотонов билин үлэн нада. Капырнов ханада сават. Береме кэнэ хэллир, алтанжа Тотонов билин. Туре, бета, предлагать так. Да, а я хочу, чтобы полуфиналдар, халдар, ту субу, хаста, как говорит, ниндзя. Тренинг был работал. Ты мне говоришь, что Берта еще дик барсо колорот. Да, было так, где были. Восстановись, было так, где работал. Досхан, тут он в костюме, а тут только не бедля. Окем, где Алексей Захаров, Айсенко Бертин, Кивал Албут, Киверсан, Кайян, Чурок, Чахаманда, Полов Полисмага, Карлос Чугата. Гера, вон, сетер, как на халла, у тебя бегит она, как бы рекепси видите. Алексей Захаров, да, Кайян, и Хер. Чурок, что лошадь дубарни, Владимир. Алексей Захаров, обсудим, Кайян, да. Чурок Чахман, там он был такой для полов много того, что он накидан из Киргизга. Вальтер Владимиров такой сега. Да, это Алексей. Вальтер Владимиров тем с этим. Револисом со мной такой сега. Ага. Это команда нам кисиге мете. Да, на плохие годы вода вчера сега. Блин, да, на раке вы говорите, говорили, Герман Сюнап, окон тендя. Николай Константинов, Кебеаи, Сафрон, Сафронов, Мяхова, Стахартара. Да-да. Олким Никита Валиев. Он Оксана Оранде. Тихан Иванова, Багай Тутта. Полуфиналга. Команда Хабатана Нергунся, как на Кире Болла. Да. Олким Никита Мяхова, Стахартара. Он нах. Ден. Даре. Уйти Коробит. Капурнов. Капурнов. Кейта. Константин Капурнов. Это Олка мне Герман Усинов, лампочка день переобан, когда да. Бегемента, Ортуки Берга Халаут, Бука Берга, центральный хапсы, Окуду Касем Потапов, Унна Николай. Сипся. О, да, обучу киси, Твиттер бегит, не. Бирка и Битера там я, полуфинал Гатасар. Асен Капыры, Асен Потапов, да. Так, а. Трудно, как висте, Асен Потапов, ты бета, Джангатон Тюртахуа, бо сетон килера сетон тоска полуфинал бодакта алхас мана тоска полуфинал эме а полуфиналды көрөр бүтү хайдакту о то мана көрөкка мана ва патапап сипсеп кисилер осы трене киси отан а дара Николай Сюсеп атака кире рах пата атака кидде оны би балы сурунар бастыгы балы Николай Сюсеп бәти кырылды Ахсаня 0-1 Гласи, чтобы кулгал, то что можно делать. Лоян Хаббат, Тортон, когда хокип кёх. Молка мне Герман сюда, Эрлятик Каян. Финал голов, Тохтана. Полуфинал га, Тохтан, Халхадо, Тогаста. Вот так и не полуфинал га.
Николай Константинов эвитер софрон софронов таки сега. Интересно, какие семьи бегли бегут. Да, то он, а сейчас подавал в титул, как бы скутер, да, вот так. Он, бо, яган, хорола, билинги трудан, а сейчас подавал. О, кем-то Тимур Николаев, а Семен Кычкане. Кая. Кая бавла, Тимур. Мы имеем Тимура, а я хон татами, где шевели курти дети. Бекатустан келле, кис место волла, он от тон кине. Артаса на аса вортара. Он на тон Тимур Николаев, все тон тоскилера финалга. А Талста? Эрлята Талста. Да. Урода то финалга тахан, Константин Власов, савр табутный дюбок тахат. Лентон, полуфиналга, Константин Власов, Урста машин в обки сектора. Да. О, когда? Тет бал. Николай Сисяев, хада. Ахсан я без ног был, то есть бить тюгане. Николай Сисяев был им нахтык тусту хаджар. Книгет то хамса дырым кордыхы. Он на бире билетен дехканада. Аскотон. Браты кунты вте бистеры хоттором муан дэу. Ун куни ва гтау дайи. Было кыйен абаран. Он утон көрен хаджара. Кыйга жулда холы вте хнаудым. Кыйен наха бағарар холы вте хнаудым. Айсен Патапап Мунутан челлендж көтен күтүштө 4 балл анда бар деген. Хатлаганы көрөк бит. Аны хатлаганы көрөк айын. Да, үш көбөрүнө мәхал солтура кисе ажалар. Да. Бу хатлаганы көрөк бит. Айсенди токтан сыналыгын. Көрөрө бу. Мутүгөнгө. Бу. Качарга оңордо. Дета. Амплитуда бара та ол гамма жа айсен петапап наха айс көрсөйден барын түсіп кете ойоңызды ғоғыз істе мандан жеті ойоңызды істе е ойоңызды істе ойоңызды істе тоқтен бұхарларын көрек бөт бұтта екі бала бөтір төт ба бұтта да бұ илейден рақ батын тұтты бұ үсі керен бер біде оу сапрон сапрон төт бағы түйерді өтір сачыды бұл илейдің қаратыттан орды Төт бал бері қоғы бөді оғы дұрында. Құрық бүт. Үшті бір бал Николай Сисепке. Ақсанды алтын олғы олы. Нұл олтыға. Дәрі. Да, балын сақырани күнірі бүт оғы бүтті Николай Сисеп. Құрық бүт. Асен патабы болу ғарылақ. Тоқта ен мүкесі де бар бада. Бұ, мұса тақтар. Николай Сисеп бәке, көмешкенен балын бе бәді. Ол көміңе Константин Власап, Софрон Софроновынна Николай Сисеп үйген кеккелі көйен елдер. Да, мәңелер. Оу, қыды, Айсен Патапов. Оны! Ол өші өдік түйерді, бүді әретен онына білейін ғырқан бұл әне атуда қатар. Оу, түші. Айсен Патапов, қады. Оны, да, Айсен Патапов, сөзчі. Там Хеттон киле чемпиона болар. Бұрылығы жар. Оны Айсен Патапов отыр әрләтік. Кайында төді аны құттырын ері болар. Айсен Патапов білен әкердейін әрек тұрақ олар болса атар. Кенінде білер жонлар. Оттан Николай Сисеп төт балла бұрғыдың көрі өт. Ало шөйді жәрді е. Өтет балла бұрғылар бүгін ұлық әлбақты көрді өпітті, Александр. Дәрі Кирилл Павлов, онына Василий Стручков. Полуфиналіне қапсы, әтті он келіға. Тас көбейді көттен Константин Власов, нолы кексанын көйінер, он тұсы фұрын-сұфырынып, ағыс нолы санын көйінер. Кирилл Павлов. Сунтар. О, қады. Севістік өте төбістің әкері ойшыңыр. Севістік өте, Джугускай командатын көміскі үйдер. Кию Павла бұттын. Білейте көрі өпетер атта. Бәді өттін 6-15-ке тұстатшы. Бұлырын өттін тоғыл көтен кейіп бі дәкінде. Әлі итаға ең әттіп бітін сіз қап бұт. Күшті өлтірі қайтылан Үсіл бөрінен кел бітеті ол хағына.
Ол кемес фронт сопронобде Николай Константинова он нулга кыянде Гермошинова кта кисер болды. Гермошинова кта полуфиналга кисер болды. Дентерине кисеге. Ты Гермошинова блухан дырка дырке. Гермошинова блухан кыйла гасалы на дырке. Супора супорона пустан. Бипиде ол оларын тыкене ба. Бәті республика егер күйін қолыны әбдерке ола. Константин Власов оны Рустам Машарипап. 79 кереға қапсығылыра. Бастығы периода үстін ұлға Власов тұғытығыр. Бүліктенде. Бейін немтегер де Кирилл Павлов оны Василий Сырышко. Бейін ұлға Сұлтар Бағыға күхіл мұнуттан. Қаян егер. Нәрбе хаттыг иллахтарға полуфиналы қапсыла сағаланылар. А кеберге. Оннаттон. Аял Бүлеуіскай онна. Петр Копылоп. Да, бейме интерене қапсығы. Беттон, көхіққа да полуфинал ата полуфинал бұл. А, ону пәуілі. Бұттон Стручкоптақ. Павлов полуфинал бұл батақ. Омай оқиын. Да. Оннық бейкай бұттара. Асен Патабалы күтті. Полуфиналға да қан кейсеға. Дыра. Аян Бүлеуіскай онна Петр Копылов қапсығылыра. Сағаланына. Бекке бұтыра Асен Бенеттекілі финалға тақын кейсеға. Оттон. Манна қараманы күтті секені көрін барын. Икке Копыловтар финалға тақыстары. Ден сыналып дөндір. Бақтарықта сабағылып дөндір. Оттон. Нәрсе Копылов. Николай Копыловқа құттырды. Оттон дебілің Петр Копылов бұл. Полуфиналға. Аял Бүлеуіскай күтті кейсеға. Петр Копылов, Токудов, Лулинги, Федеральный университет. Адат Такелен, Капсель Хайдер. Дәрі Уолтар. Бәдір мұнытыры бұрдылар. Кирил Павлов ұтты қапсығыны Илян Сағалан. Бейін оқсанның күйін ер. Василий Стрышко бұттан. Опыттақ мастер. Туғы тұқыдан керерін білейін әйқіме. Мантан ұлыр ұмыт кепсел ұрық бұт. Онтонде Аял Бүлеуіскай онына Петр Копылов кесілерін. Бәді қарқытының көрі ұрық бұт. Олкомен Константин Власов өсі бір балылар. Теотін ұлықсанынан Орыстан Машырбылы. Әрілі қотаньяр. Ото бұл маналан қордықы мен күрттегі бір бастығын бағығынан сұйын ұларуын жұлысынан Федотовы. Де, онлық. Олошы деке, оқпада. Дере. Аял Бүлеуіскай балыңылар. Дірене болды. Біткен олға. Аял Бүлеуіскай қапсыны көйен ер. Ойбан Бүлеуіскай де олғырғыл жағай олырыр. Көр олырыр. Ола қамыса вақа маныр. Егі дамайлар күтті да жаманны долғы бат күрдіға да. Ерәйттен қыраттан күрдіққа. Сыковерге. Қапсығыны әрелетті кейді. Константин Власов онына финалға. Тимур Николаев өте көсеуға. Кәнеге қапсығылыр өте Константин Власов Тимуры кейтілер күдігі дәе. Оның бейі асыны ме қарда кесілдерін көрек бәл. Мана челлендж бартылар. Копылов. Петр Копылов мұны ұтта. Көбетті ғыртты ғарды ең. Бі бал Петр Копыловқа. Аял Бүлеуіскай ға. Кі балы қоға бет. Бары қамсыны барды. Көбетті ғыртты кәнеттен болу бұдай беттен болы. Бұ. Бар бет. Атағанан таққы бұдай бет. Көбетті ғыртты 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 ғыртты
Петр Павлов, Семен Владимиров. Он деки. Кабирне. Полуфинальных обсыла быт. Лерая Блюскай, Петр Копылов, Киселера, Тюмкнера, Бастык Джима, Тюмкнера, Чемпионы Бенахалла. Киси Ганеттен, да. Айсебен Куров, на Лев Павлов, так сказать. Оу, да. Лев Павлов, ой, так сказать. Он тартан, да, а, пол, да. Полуфиналга, так сказать. Честорин Курьев, пьет. Барта, полуфиналлар, кудук. А, хапсылдар, болот роллар. Тон, Акилева Радя. Барлы, Дарья Владимира, пьет нога. Он роста, алта нога, орда. А вас нога, орда. Хада. Конец Таханлох. Аркадий Ленкович, да, Семен Владимира. Петр Копылов, мы не вардя. Парадуку дубу. Гор старости. Хана, манда Василий Стрима. Хана, Василий Стричко, бедный какой-нибудь на габалу. Кивал бедлер. Лохам мастер, да. Лохам мастер, кроме куда бедный какой-нибудь дарит. Учет там. Он вообще тут балл нула. Он, кроме куда Василий Стричко. Да. Полуфинал. Дикуска Корхамана, это не полуфинал. Это стая, он на кине бедный бедный лаван. А всем потапова гетта. Кисера. Бир жаңы финалға. Дәрек есе салғандар. Құрыпы күтіп отты. Деген аял білеуіскай өлілетті. Петр Копыловқа 30 күнілі әрдей беділер. Оттын тұсту ғамыдың көрдіға 30 күнілі әрдей лан білген аял білеуіскай тұн. Ари ордук-кудук. Чорбойн такыга. Бал. Бейдахтарына. Усалданарда ая бөлюскі кайыр түгін егаролық. Балайынлара. Шой болу түйхуға. Маннатон кенеде. Кенеде бейдойлы атыра. Петр Павлов әме. Болыс маңға тақып түсті адер. Олар әдіні ол алтақ санынан қонтурне. Білігі тұғынан Семен Владимировқа. Бибиге. Дәрі. Петр Копылов қонтур. Мары маны түгіндігі. Кеделі әді ұта. Любомир әшейінігітті кесе дегар олық қонтурын іспеді. Төт нұл саны қонтурын іспеді. Онны. О, кубсот абдан курр, аял бүлюсті. Петр Копылов диалог. Эниндеги кетленерер. Кеме хаджар? Отын, мен хаджары сеспа плақына белорюскай Копыловтары. Ола хаджибута. Ола хаджибута. Мен емейіні күрді көйді дейін. Могома Копыловтар да кая хаджибутар болу. Да, ара-бара. Белорюскай. Ара-бара. Тестачалар, онан да. Белин кем кайыра. Белі бәкі тұрар. Белін кәңгідлі. Ок. Тоқтау. Етен ке... Ок. Тен кесе, да. Деді ғой, мана характер ұнаттын. Кайыға жолуыр. Өй, хана. Қомынута. Ол жылыны бұхарыға, ақсан деби бігі. Тіп пасешкілан көрі, тоқтау. О, тұт сүгінді қалла. Аял бүріскі боксер құдығы ұстығылы үйдер. О, Петр Копылов отаққа керін көрі. Әме тоқтау. Бо, тәбістен кіпсе. Дәрі, хамай бұхарылақ мүйділер болдылар. 15 сүгінді қалла. Дәрі, Копылов олақ. Дәрі, атағынтанғылы. Оу! Ола! Екі бал, бі балын ұлы әді. Олақ күскөлі әті, оны өтті бітек. Оу, ойбан бүліскі олақ қығыдағай.
Карл Рарвула. Челлендж Брахтлар. Иван Дмитриев оттуда. Битюн Хадера и Кивалга. Эргипику Балхенза Варта. Ялкине. Олорен Депетерка была была. Трех сухай. Хатлаган и Коревич. Бо. Он тут кит лет, а? Он ну-ка. Булчут кудук бо. Тохта девять генде. Бли. Кыларга тигр и бултар бутта. Он ну куду улох. Станглазай. Коревич. Леопард кудук. Бо. Вот это Кевертагар Тахаман орда, где? Кевертагар Тахаман оба кудук. А я. Королер, уделер. Анна. Олким это на Алтон Бески для вот тогда полуфинал. Баратурар Владимиров Семен Тататан Алтон Улахсанна Петр Павлов Кейнер. Блин, да, на хаста янга еще полуфинал был ларде. Да. А вот сколько на халантура вот обитер. Анна. Блин, не турбана Петр Копылов. Икки бирасана ден турар таблога. Нормально. Удиалар тухтен. Бұханды олдан көрек бөт. Себе бал. Петр Копылов кебеділер. Онна же. Астан Бейрюске. Ауыз сүгінде қалыла. Онна. Білін ауыттон. Петр Копылов кердер айпыланы білін. Аял Бейрюске. Кейтелер. Бей балы. Тағар бұл күтті күттім. Онны біреме. Онны көрі бұл күтті күттік. Үш бір ақсанын кейін Петр Копылов де финалға. Тақсан. Кейсерін көрек бір. Жәрі ол кемге, ол кемге. Семен Владимиров, конец Алста, Петр Павловка. Он на дайке балл Ладана, Хапсон, Кайер на финал Гаталста. Он на Лохсана. Он на Кинолсана, на Рляхе не диста. Семен Владимиров, он на дайке Семен Владимиров. Финал Га, Рляхе Талста. Финал. Алтон Бескиля. Семен Владимиров, мы олус тахарлах, если хапсин на котором ходжар. Где? Квартиме би бастын. Тустуга, где так пытался спапыт. Где блигин, полуфинальный хапсы. Асевин Куров, Лев Павлов. Бегать три горы, хайя. Где? Мяхала стартом, а на кайдах тарна икис финалист на улар. Оку дуготон, Константин Власов, на гатахан лорор. Тардар, Эрволи Самсонов, Тарамия Толочудик, Кисядер. Деки Сизаланна. Асевин Укуроп, он Лев Павлов. Бика Бутарев, нога, Петр Копылов, Гутарахат. Это что? Да, вот она, специалист. Петр Второй Наманна, Ари. Айсен, Вина Куровка. Шансари, я бяхнул. Все, он ну куда? О, Вина Маранда, Лев Павлов. Харата дал бала. Видим, так все были спета было. Марина Толох. Кул мне чего эти лыжи где? Тут только минуту столько Аннан теряет его дилер был Лев Павлов. Это хейно лох чего есть. Корень что на рыбу то Лев Павлов, а? Да. Бу. Семен Горбота. Воротный день, но еще другой урожай.
атака кибик кине үчүлөрүн ортолу. Ок. Вот то, что он говорит, что на севере кура выгардыгар. Нар, то построил номер Ленера, Асен. Ой, Лефалов, Атон Хадера, Султан. А так хакер данный метод, Асен, Хапкан, Гиран, Халансев, он то. Тактически, как кто-то стадер кудук, Лев, Лин, Коробер, Лин, Икистюй, Маха, Асен, от сука не верит, Тринсе. Он не был гоня. Эдуард Григорьев Олах. Арлятчик туста хаджар. Хэтта ногон орда. Арсы хына. Бес ногон он бедевит. Асемин укуров Лев Павлов киселегар. Бин нога Асемин укуров кэнигар. Капсы хитим кнера. Басы хитим ахтим кнера отут сугунда. Отут сугунда на кайба калла. Кюс оғатын өтті Асен Ари. Кюштағы болу. Не Эрджонго тустал киши вита таквута. Капулов трыгта хасты, бирик бирху болла. Не, бастыга период. Бинне, бинога, ася билгураб тухадыгар. Лев Павлов, дя. Адет дэгэ ханды тахама, дя дэгэнэ. Он там был. Бегаем с полота. Вон агын. А, да, толали. Асен группы на городан. Александр Петицын на Николай Сипцеп. А, Асен, лох, спокойно, спокойно, дива, хире. Уверен, ать. Лох, не терпедах там. Вальтер Владимиров на касательно Капурнов. Кибер оттуда кидлер. Что там на короле Павла? А сейчас он таким пинком таким ходит. Хода. Вот еще не на сцене видел. Да, да. А это был интересный. А устное предупреждение берет. А сейчас Аллах улили ходит. А сейчас вину курок нар киден. Да, все-таки были херети берет на мораллар, худялар. Да. Вот тут сегодня автор был ладья, Айсенга. Помни, кто нары? Айсен на Артуле и Джуку Дгадай. Ого. Айсен не бедлер, а? Айсен не бедлер. Лев Павлов благонитарий орду болан тағызды. Ақсаны бей беге. Беремесі де бар. Балтыра. Балтыра минуте. Ол кемге ортуғы көберге жайтын келе. Константин Капрунов. Вальтер Владимирова алты. Бірге кейінер.
Нена. Лепало волок, барто контролирует. Нарки мешки нига. Витюхик, мы видим чувака наре. Кстати, кобурно было тягнет чули лидер, манна, алты бига кайнер. И бей мне тахалла. Абсолютно мутнере. Когда окон Александр не устроил, выдал Григорий, тет бага кударит толарен. Кибер тахар тюрде. Кибер тахар тюрде, бидал Аллах. Григорий, Франсак тазадан бейн шепеде, эбит. Де, оду дусу кайнда халла. Ашен, мину курап, үллен курар. Лев пағалы бұтты. Хана! Өстетет ба, хана! Александр не устроил, была не та. Ағыс ағыскон орды, ағыскон қоқ тұрыне. Вера бұндерене боларын ағыда. Деда, он сюбек кеху гүнді қалды, маңнай дыр ол тұлы он. Тұлы ехаджар, білігі тұрғынан. Деда, оттан бейінде бейдер жабы. Он, ике кеху гүнді қалды. Дере, Лев Павлов ангартаған финалды өткен тұр. Оны, бейді дағыны. Дере. Время. Время. Онына жа сенсация. Лев Павлов финал. Сенсация екі қап Павлов. Он сәтті ғастақ Лев Павлов жа финалға атақсар болды. Олық. Үші кесілері көтерді Лев Павлов. Ата то басы мен көре хөлес па. Тәкәдә капсыгыны 6 минутны бага мен кырдык па. Ашы мен көре бага хәрәтә. Тохта мен көре хох. Это ул булы генә дә. Дәрә белән аңа дигән лахтырга. Кастате кабурна бата, әрләтик бир унасаның кыңер. Турсачыдан. Эдуард Григорьев дағыс алтақ сағынан көйе. Барлығын көм мүші көйін тағыста, дегісі? Эдуард Рыханды тағыста, оларын тағыста да тағыста деді. Оны класс, ата класс. Көйе, ата көйе. Да, бейттен бір үші, қапсығылары. Е, көрді бүт. Оны. Революциям сұны қымсыларын көріп білейін кіне, Алексей Захарова күтті. Полыфнагы тақындар, кесері тұралылар. Бүгін секанеттен Герман Сунов, онына Сафрон Сафронов қапсы дақтыра. Құрға
Да, уж кевернем полифналлар. Хайтон килега. А сейчас потапа Василий Стручков, того хайтон килега. Николай Николаев, Никита Сафронов. Да хандак ту кодировите, полифнал кодировите. Того хайтлеры мега дырка хайпатинга. Кодир олог, а как кто кодировите? Киселлеры. Александр Тянтала. А тут мин революция на Алексей Захарова переходил, а дары. А я там, это гос хапсы его дары было, а он говорит, мы бестели куда ходит, багарот то. А тут хапсы на куда ходит. Да, а то утугубу полуфиналда. Уж фибрины утула тураллар. Ханда да курьен лох, харга. Ну, ты бы манал лох, ухенден королору. Да, да, Алексей Захаров, кюш ухотен лох, байтарба полота. Ну, да, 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 Николаев, он на Никита Супронов, кислеры, Оксана, много. Черевчу волокто. Так это что, хотя Николай Николаев, как-то. Хода, Олкенга. Василий Стручков, тет балла бурган оба тебя. Вот так лахту тут, хотя Василий Стручков. Бить тёкке. А всем потом кто тут. Олкенга, Никита Супронов, пусть много гоняет Николай Николаев. Она, да. Хода, бесишка, без ногу. Хода. Вот он. Вот он. Революция Самсонов на лице Захаров киседе. Ахсан би нога. Революция Самсонов тоже дыгар. Революция это будет нядя. Кими, Олег Чернова. Да, крыгвайдык. Кайбыта, без лета, матом бятын. Хоронлай. Фильменная бахана. Если там массалки, туше ура. Кыбыта, Антон Алексей Захаров. Аме, Хулбар. Хапсалы в ДБД. Хода. Маннаджа, Экибалы. Улла. Захаров кивидля. Ахсан Биркиге. Револи, револи. Себелерду, себелеспетту, себелеспетте. Оооо, револи Самсонов, тет ба. Олох, крыгой, бурган, кодет, револи. Тэхимир, агасидер. Вот он на командан Осынан финалистеры, Этери Пулопны Бен, Этекеля финалистер, Петр Капулов, Суфу, Лев, Павла Сунтар, Алтон Бикелега, Джулстан Федотов, Юхавилю, он кем это и биде? Петр Константинов, Суфу, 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 Лору, и кем финалистеры? Алтон Бикелега, Семен Владимиров, он Эдуард Григорьев, Семен Владимиров, Тата, Эдуард Григорьев, Чурапчи. Хайтон киля Константин Капрунов. Тахстан лору чарапчы, он на тон киле. Мне Василий Стручков кэнер. Джекусой корот. Хайтон тетерге олар. Эмей олус интересный кишлер кэнелерттен. Виктор Асадин, он на орта халыма. Он на Станислав Шивнобоев, мяха алас. Сеттон Тоуска, Константин Власов, мяха алас. Он на Тимур Николаев. Тимур Николаев, юхэбэлю. А он алтабы королоровут. Окуду отта финалга. Хайлар таққан тұстарын мантан көріп бүт. Білігі тұғынан Революция Самсонов тақсы құптық 5-2 қақсанынан кені көйенер. Онына бүкін сегенеттен Мәң қаластан Сафрон Сафронов, онына Нюбаттан Герман Сафронов тақсы қытыра. Ағуғын, әтуғын кекеліға, оттан олық үшедік тұстан. Игар Сафронеев. Игар Сафронеев намтан финалы ата. Кенену тары асын көбігі тақтан кесеғаны кеттенек әнтеп үйе білі. Тұғын әттекелерге бұл полуфиналы бұл отыралылар. Сүйші бебес келіға Эдуард Максимов Горнай, Никита Хаваров, Джекуска Корот. Табарта дағанда лоқтуға өлі. Асын қас бейде қапсызы жаланы бағарыға, қас бейде үшмештен кеси. Оу, кемге ортуғы көбе өлкеде. Асен Патапап, Эдуард Келіғақтыға, екі бүйе білу кесілері жар. Асен Патапап, екіс өтігілен ғұрычу, де, финалға тақсы құдық боларығында. Бүйе жарғы. Әтті 90-ның Асен Патапап көйенер.
От Василий Стрижков Джугусов кортинки сядер. Не да, Никита Супрунов это ног саны кэнни, Николай Николаев. Алексей Захаров. Бесюшке. Вот если Алексей Захаров был, а так Хакирин Багабат. И не будет тогда. О, гамма блин, а что так не Хахимбир, Ари Хаир, а так Хахимбир Кирин. Мурабалан Карера был, там Хаддахта, Генер Карагу. И я там тустан Карера, а тогда она. Он на блин, кажется. Ну, где бы Киси Ганитен, я беру, уже Киси Улова, Герман Сунап, он на Суфрон Суфронов Киритера. Уже, а не. Революттан алтон килеға урут финалға дақ қуат әді. Білен ағын алты келеға түбәрілі әтті финалланырыр. О. Республика чемпионатығыр. Онында яғаның әппеті мұнтардығы олық нарлағы шығыны ағылы әдер кей. Мұтасын гемін сұнавы өтер сұфырын сұфырын өкітті. Финалға қарды кесерін көріп бөт. Оны көріп көрдік бесікке саңынар. Кейінгі тесті Револи Самсона. Оны Револи Самсона өй көйінен әрділән көбе қай. Дадыр тұм білінгі тұрғынан Лев Павлов ұнына Револи Самсона өйткен финалға тақын олар олар. Болды. Алло, шөйдік. Дәрі білейін Герман сұны бұна Сафрон Сафронов. Дәбе сентраліне қапсығы. Бізе бары күйіп бетке сүйіп сағаланар. Ота Герман сұны бұтағаны Сафрон Сафронов тағаны. Оттан. Бітегі күрактивы, бітегі қапсығы да болын сөп. Окемга Никита Сафронов, Николай Николаев и Казахстанның қойы. Де, тоғын әтті келеға финалға әрлі әтті таңызда. Де. О, қода Сафрон. Көшекан орын көрір. Төбелеріне қасы қалдар. Де. Герман сүнді бұны Сафрон Сафронов. Білген оттан тоғын әтті келеғаме. Олты келелі бітағы қапсығы өкіндік. Нүргін Сергин онына Никита Валеев. Олы мен тіріне кесі болар олы. Оннық. Оттан де Сафрон. Онына Герман ол төбелеріне қасы қалдар. Екес төбелін. Қасы қалдар. Олты төбелеріне. О, где Герман Форсендер? Хаддер Сафрон играет, да? Тортон. Аргитик Бордон Хаддер контролирует эту кутку. Герман Хоннохан Теллер, Хоннохан Теллер, Вилли Стеллер Уолта. Бо, Корра Сафрона. Тустуду қамытылың күрдіққа. Сапор олық кәнендегі барбаққа. Нарбу, үстен нендегі кейді дейді. Қа, кеме қа тұстық үнде бөлді? Сапор оңға тұстық үнде бөлді? Да, интересно.
не было. Бес секунда қалды, бес секунда астан оттон. Германға бір балы беректірі. Да, бір нолға герман сынап қапсыны көріне. Дәрі. Отыт бес секунда қалды қапсыны көріне. Не да, Сопрон. Лоханок бывает табаку такой. Тептурин хатер на урод тогда хатер. Но кисини сидер хатер. Да, Сопрон лоха эрлях тептурар куре бы куда. Кини мундугар. Секунданнар. Альсане пидисон на джус. Джустан сивсяп. Уолларын дэн остырклы тұрылдар. Көбір тұтығар тарылдар. Сафрон, Сафрон ап, Герман үшін ап. Некеленнер, кешті емектері қағыланар. Ағас, түсті болбата болайын қадарыме. Сарейлдер, қолыс, әтеге қада. Оннық. Оу, жара, Герман. Иди, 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 то он надо сопронку там ака. Дерахсаныч нога. Вот он сопрон спорный батя. Мягом с балтатом туртая планы гермочина амма улугун. Емиш не глядя туртях. Брату сюда тархами агалара. Бог брат там блевить. Дептон. Ол спортивный джекерген, кене керген, кене ойла, Кристина Тимфеева ме. Арсей Шумердемы командырын өркемден кәчеленіне дегута. Оно, деманда. Оно, тега. Ол кемге, ол кемге. Никита Валиев, Нюргун Сергентен бейс, бал. Төйтбеге, анара, төйберге, Нюргун Сергент пейнер. Нюргун Сергент лир. Порондар. Кто вылалик? Неге маңа төсөк инде бедилер. Дер вопрондар искүдән көрөде. Аҗыз. Ата бидәк көндәләр гөр искүдән карап, блин, бир балы алар берәләр була сопронга. Ул кендә. Ике улыга, ул кендә. Мәна бар. Хамсадан көрөгә. Сопрон, сопрон. Сахнор транспортивного нюрга сопрону юсь мечтая так сюда. О, о, герман. Махна с нанкураж. Где юсь беге олла. Бедая камсын лагадя. Сопрон. Балын ларевит того, кто тебе блин курев путь. Вере. Сопрон, а кто тугом баарар? Там макатушта гадер сопрон, лох.
Бәті кемелерің ұртылуыр. Мінеке. Артылар бінен орын құштуын бұғарар. Құштуын бұғарар. Құштуын бұғарар. Құштуын бұғарар. Құштуын бұғарар. Құлы ғарды ғарым артысы бұры. Оны оған күнді қалды. Дәрі. Герман бербәті болу. Құның болды қала. Время. Оны көрі бүкіддік бір үш ақсанына. Кредитісті Герман үшін ап. Онна да бейін өте бүтейік. Бейін күнде ағады. Білен құтланы көріп бүт. Герман үшін ап. Қазда Сапрон Сапроновы. Балаттауды. Бұл түгенге. Атақы кері Герман. Түдігіне челлендж бірақты тұр олар. Атын бағында балығында болған шөп өбет. Оғым атын бары балығында көбері жетін оңа ұлына. Дәрі білген Нүргөн Шерген ұнын Никита Валиев кешілерін көрі өбет. Бүтәке қапсы оны атын 11 бір ақсанынан. Раскыл бір көйін әдісті оны финалға тоғын әтті келіға. Таққан Никита соқсап орында оғында кешіл Нюргун Сергин, он один Нюргун Сергин, где кайтан на это любит, он это кунюгар шла, Хасан Хасан да он часто баралан капсулы рекорд пит, он это Хасан, а те хотят часто. Финальные капсулы рекаян да они бе, сагу дрон на этой кампании канала барн рекорд пит, были он тон кунюгар шлер, кунюгар тусту кайтан тут от на истингил джеке киренгет, где агадлер рекорд ринг, он это хенте бигун бигур лятлер спортивный комитет Джолстан Захаров, он на Александр Пасеска. Кошелка дере, Хасан Анга дере.